Ovo je budova put. Ovo ti je budova. I oni novi što su došli na vas, gdje su svi obojani. Ovi koji su došli sa na vas, stetovirani sa srcem mogu da povijete. Ako ne znaš. Ja ne znam. Oni izlijeve lijeke. Ja znam, no vas obadvi. Aman. A vjerovatno? Još! Kako god budi je naprijed, kako god nema stajanja. Imaš prostor.
Gdje si stane tamo? Uzmi ga! Daj mi. Uzmi ga! Evo kočka, Milo! Majstore, ovo, znaš šta kaže golman ovu loptu? Moja! I igrači stanu prije pokupi. To je tvoja lopta, majstore. A lopta se kupi, Milo. A ne stvarno se dobije. Aj, muziku igra. Priđi, Leo, jedno. Skok! Kreni se lopti! Širi, širi! Daj mu, daj mu igra. Ajde, Rog. Ostavi Uja, ostavi Uja! Kome ćemo je dati sad? Nemaš kod? Alo bre, pa udari loptu normalno jedno sine i onda će doći bre. Šta se igrate stalno neki šurce igrate? Sad! Ovdje, tu će se lopta gubi, tu se odmah uzima. Ako je tu ne uzme, gotovo, ili prekid. Jaki, tu. Ajmo dalje. Sama je skačica. Mirje. Idemo, Velisa. Ostani Đuka na centru, nema vraća. Slavio, dođi, Slavio. Tako, kočka. Dolje. Ajmo, poliraj se malo više. Evo je, ajmo sad. Ajmo, Marko. Iskači, ali ne ispadne. Dalje.
Moram da se raširimo, Đuri. Pa nemoj odmah da gubiš loptu. Moramo da zadržimo malo loptu. Previše. Treći stran, Marko, brže Marko. Marković, ne tu, Marković. Marković, tamo ništa nisam radio. Miloše! Ne preskači igrače, prve! Šta preskačeš igrače, Miloš? Igraš nekoga tamo. Juri! Marković, kreni stranu, ovaj stranu. Ako nema nikoga, kreni stranu. O, vas ima rešenja, treba malo razmisliti. Vi sve tražite krivce u drugom. Ajmo dalje, ajmo dalje. Kreni se. Brzo igraj. Čekaj, brzo igraj. Izađi bre! Bolje da si unutrašnji oprimio, da ti peta noga. Čuka, ajmo Čuka da izbjegava taj dugi paš. Čuka, paš četvorice, 7 igrača ste tu u organizaciji, a vam od tih 7, ajde što dvojicom krije, dajde igramo Čuka. Da postepeno dođem u protivničku polovinu Čuka. Ajmo dalje. Marković, pomeri se ovako, Đuka izađi. Oštro u visini glave, majstor. Ajmo raspored, brže malo, ajmo brže raspored. Okreni se samo. Leo, tamo gledaj Leo. Tu stani. Koristi ove pauze. Pomjeraj se, prema lopti, pomjeraj se, ajmo tebi stari. Pomjeraj se. Daj bježi, neđe, ej! Bježi, bavi! Stane, ranije si se, stana! Treći put u solo priča, ranije.
ajmo Đuri, skači Đuri za ti. Pa vi! Sad, tu. Leo! Idi Andrija! Znaš, imaš za dugu loptu glava. Uze lopta! Sad. Uze lopta! Ajmo ga! Dobro. Vezi, igrač, često nisi ušao 16. Bitno je da je bilo 4 na 2, 3, Dama! Ajmo dalje! Ajmo! Skaču u Gerize, slobodno mi skočio! Tako, Marko! Uspori ga! Evo, eto tri bio! Ajde, dupli! Tako,
bonus. Izađi za loptom, malo. Igra, ajmo sad. Sam si. Sad, priđi, Sam, okej. Prva. radi jednu Marković. Markoviću,
valjda ide od njega. Matija, ajmo, ajmo živa. Anđeo! Priđi jedan. Evo je, Raji, desno, Raji! Давай, Đuri. Dalje, ajmo Raji. Markoviću, ne može to. Marko ne može da stigne. Markoviću, sad čuvajte loptu, Marko. Brzo lopta! Ministar, prijatelju! Brzo lopta, što će bez lopte? Ajmo zadnju vidi, zadnju. Odresi kopi. Topi! Ajmo Raji, zadnju. Ne skide priče. Bana! Ajmo Markoviću, skače njega. Markoviću, pa da pušta, da traži rešenja, Markoviću. Lako, Bana! Lako! Brzo Marko! Pojavi se opet, Marko! Ne unazad! Okolo! Igraj! Nemoj sad izgubiti. Znao sam da ćeš izgubiti. Znao sam ti se otkačio da gitaš. Đuri! Sad kad si imao loptu, Leon ti izbaci na liniju, produži mu dubinski pas. Ajmo, Anđeo! Dođi vama da primite loptu. Samo, kreni se. Ajde! Daj mu je. Vraći, Raji! Ide lopta. Ajmo Miloša, napadi ga Miloša. Brzo ide. Široko, Bravo. Ajmo Đuri, idemo Đuri, skači. Evo kopi. Ostani Bana, ostani. Ajmo, ajmo! Sad. Da! Sad si ga zaustavio. Bravo, samo ga dalje. Bravo, dobro, nemoj ti ja govorim, digne glavu i vidi si da ostaje reakcije, bravo. Tu stani, Raji, tu čeraj, Raji! Tu stisni, Raji! Aša, tu! Tu ga diva, tu povijesti! Napred igra! Idi! Ali kad se desi nema. Gdje si gazi voda? Sačuvaj! Bana! Dođi mu bre, sad u rupu je bre! Dođi ovamo, Bana! Gazi voda! Dođi ovamo! Bana! Dođi ovamo što ti kažem bre! Ti Đuri i Leo. A vi se ti koji sada sačuvate tu loptu. Vi sad izgubite. Na panije! Burzo! Odmakni Ajmo, još malo! panije! Dobro! Ti Marko! Zađi zadnja vidi, zađi Hajde zadnja. kamo, Bana! Da, to je, dobro, to je odlično lopta. Malo brže igraš jedno.
Gazi ga ovuda, probaj da gaziš ovuda i završi. On je prebacio na lijevu ranu špicnu koš. Ne, držiš uvijek na daljinu. Samo klimati glava, ali samo treba ovome raditi. Ti će učiti, ja 4 mjeseca ne radim. Tako ostavite ga samog krica, neka. Tako i treba, bravo. Bliže! Sa! Raj! Nisi ga dovoljno pratio, Raj! Koliko on šprinta, ti još brže moraš, Raj! Pa on nema naon, zato mora da šutira, da si ga ti pratio, on bi tebe odigrao. Moj Raj, nemoj ga samog ostavljati. To je mrtvi ugao, Raj. Ali to treba u šprintu ispraviti, istrčati, a ne klaj. Uđi s njom unutra, za to vrijeme će neko, nemoj da trošiš bez veze loptu. Gazi oda! Da. Gledam. Uđi si ga protiv Marminaca, sad gledam. Golmane, kasniš, Golmane! Da ti? Golmane, u toj višini! U toj višini si ti mrtav! U višu tačku ti znaš! Ajmo dalje, ajmo dalje! Opet, ostani mali. Vlast je vlast. Gledaj, imati od centar tamo gdje onaj ogromni veliki kružni tok, tamo ima, da, tamo ti ima hotel Rozata, tamo neće možeš da ostaviš auto da ga parkiraš i jedan te nemaš 5 minuta jer ribni restoran isto se zove Rozata. To ti je hotel, ali ne tu ti je pizzerija, restoran i dolje u prizemlje, ali nema odavde 5 minuta pješki, 5 minuta nema pješki. Ali ti znaš koji zna ovaj crnogorski
Ja sam bio tamo prije 10 dana, vidio sam. Ribe, pa predjela, i to nas je sve to koštalo. Ako znate, za 45 ili 48 eura. Od ribe da jedete i predjela i vina, koliko god će. A tamo ti izvanredno, ja sam bio. Gdje je stari Rozafa? Gdje je stari Rozafa? Odavte jedno 5 minuta pješki, isto i isto se zove. Ne, kad doćeš, kad parkiraš auto, tamo i to, ako će bude mjesto hotela Rozafa. I tamo će da Jednom, daj diraš
Leđa! Da! Tako, nastavi sad! Može, daj! Šutiraj, Burki, tako. Ja znam što želim. Evo ti, majko. Evo ti. Dosta. Evo, ovo daj za ovo. Evo, evo, Aša tu, Marko! Dađi, daj, tu, daj! Oj, kad imamo stići, kad imamo. Kopi! Daj mi, kopi! Daj mi, opet, pomoć! Lučke! Lučke! Maša! Bravo, bravo sine, bravo, Stavi, bravo stavi! mi. Bravo, Bakar, ostane Bana. Bravo, bravo. Druga! Ne, bolesni narod, zamisli da on dođe da to crta. A? Imamo savez, pošto savez ima dosta. Savez ima dosta bija. Bravo, bravo. Uloži to. Bravo, puš, bravo, puš, bravo, bravo. Ajde. Samo opet, odigraj, opet i šuti. Opet odigraj i šuti. Sam! Valdes? Ajde!
Ti standard igraš 5-6 godina, a ti igraš kao da si prvi utakmicu. Imaš loptu i ostani loptu. Stari Marko!
Što? Tu, Bana, Sada završi. Sada završi.